Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 24 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Avek bann lefe eksteryer tel ki to lesanz, pri karbiran e lager Ikrenn, Gouverner Labank Santral in dir ki pri lavi pou kontinyen ogmante sa lannen. Sa ti pandan konferans lapres bomaten. Minister responsab pour lanvironnman in anonse ki apartir sa lannen, gouvernman pe enpoz en ban 2 an lo koleksyon e lavant dizef zwazo. Bann nouvo etidyan Lakademi Tourizm pour sa lannen pe ganny ankouraze pour pran zot letid serye e reisi dan lendistri tourizm, akoz se zot ki pou ede remet sa lendistri lo son lipye. Nou pas lo bann detay. Pri lavi i ekspekte kontinyen ogmante, la ki pri karbiran in ozordi sot 100 dolar en barik. Sa i ekspekte afekte pri bann komodite de baz, vi ki en logmantasyon dan pri karbiran pou fer ki tou transportasyon ki deza ser pou vin pli ser ankor. Se Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ki'n dir sa pandan konferans lapres ozordi bomaten. Sa i konferans lapres lo Labank Santral, ki Labank Santral i fer tou le mwan pour donn en mizazour lo bann dernyen devlopman lekonomi. Ler nou get lo komodite de baz, e la nou pe koz manze avek karbiran, so lo sa de nivo i trakasan. Pri manze pour konmansman sa lannen, Zanvye 2022, in ogmante konpare avek sa lobzervasyon rediksyon ki nou ti war an Desanm. So nou bezwen konsyan pour dir nou enport manze, so i annan gran sans ki nou war logmantasyon dan sa konponan komodite ki nou enporte. E karbiran, li osi, i forecast i montre nou pour dir pri pou pli o ki 2021, e la avek sa sitiasyon Ukraine ki i enfiltre dan lekspektasyon pri, e nou'n war pour dir pri dan bann dernyen semenn, tou dimoun pe pran kont sa, e pe deza antre pour dir nou annan pli o pri fuel. So, ankor konsekans ki sa i anmennen, nou konnen pour dir nou prodwi elektrisite, servi karbiran, bato ki deplase, komers, i servi karbiran, so i escalate partou, sa logmantasyon. Komite pour Stabilite Finansyel in fer son premye rankont sa lannen, e pandan zot rankont, bann manm in diskit lo plizyer size ki kapab annan konsekans finansyel pour stabilite, konsekans dan stabilite finansyel pei. Par egzanp, lenpak pandemi COVID-19 e bann defi ki kapab anmennen pour sekter tourizm. Zot in osi diskit lo lenflasyon e osi pri karbiran ki pe kontinyen ogmante, ki annan en kou direk lo pri lavi ki kapab fer li vin pli ser, parmi lezot size ankor. Zis pour note ki Komite pour Stabilite Finansyel, ki dirize par Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti fer kot Labank Santral bomaten, zis en pti pe letan apre ki konferans lapres an direk kot ICCS ti'n terminen. Sa komite ki'n etabli depi 2016 e ki zwenn tou le 3 mwan, in osi diskit lo bezwen pour annan lalwa ki pli efektiv pour konbat kont blansisaz larzan e kont finansman aktivite terorizm. An term sa ki konsern lalwa blansisaz larzan, i la li, nou annan en nouvo lalwa depi 2020, e nou pe amelyor li anmezir letan i pase. Mon krwar en keksoz ki bann manm in releve, se i annan en laspe ladan ki nou pa ankor kapab met an plas, e sa i sa komite apil, akoz bann lotorite i annan zot abilite pour sanksyonnen oubyen pa aprouv serten keksoz ki ganny met devan nou ler bann laplikasyon i vini. Me malerezman sa dezyenm bout kot sa antite i kapab fer apil lo sa desizyon ki lotorite in pran, i pa ankor met an plas. E nou, nou santi pour dir i enportan ki tou striktir anba lalwa i ganny met an plas, me osi nou'n pran kont pour dir ler nou ti fer sa lalwa, nou ti pe met li lo pli o nivo posib. E nou rekonnet pour dir nou pei, bann skills ki nou annan, nou annan dimoun limite ki kapab asiz lo en kantite striktir dan pei, e nou bezwen fer sir pour dir napa konfli ler nou apwent en dimoun lo sa bann striktir. E nou war, dan sa dernyen lannen, ler nou pe sey rod bann dimoun ki pou asiz lo sa komite, in difisil pour nou gannyen, e nou'n fer propozisyon pour sanz bann kondisyon ki determinen lekel sa bann dimoun, ki i kapab amelyor posibilite pour nou ganny sa bann dimoun ki nou bezwen. E yer, ler komite ki SS i chair lo nivo nasyonal pour AML, nou ti diskit sa avek sa lamannman ki'n arive, e nou panse pour dir, petet par lafen sa mwan, komansman mwan prosen, nou kapab met sa komite an plas, e sa i a soulaz bann lotorite pour nou kapab pran nou bann aksyon ki annan, ki deza devan nou la. Gouvernman, atraver Minister responsab pour Lanvironnman, pe al met en ban tanporer lo koleksyon e lavant dizef zwazo. Sa ban ki pou dir pour 2 an, i en mezir ki Konsey Minis in deza aprouve e i swiv en resansman ki'n ganny fer lo popilasyon golet. Se Minis Flavien Joubert ki ti fer sa lanons pandan en konferans lapres ozordi. Rezilta en letid ki'n ganny fer lo wit koloni zwazo golet, sa i Arid, African Banks, Bird Island, Etoile, De Neuf, Grand Île, Ile aux Goulettes e Ile aux Récifs, i montre ki popilasyon zwazo golet pe redwir avek en vites tre alarman. Dapre sa letid ki Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman ti fer an 2021, ansanm avek bann lezot partener, ki enkli IDC, Bird Island e Sosyete Konservasyon bann Zil, menm si enn de zil son popilasyon i stab, mazorite sa bann zil, popilasyon sa bann zwazo in desann ziska 60 a 70 poursan. Avek sa bann rezilta alarman, Minister in forse pran serten mezir ki ava ede dan zesyon e konservasyon popilasyon zwazo golet. Sa ban i pran lefe depi sa lannen, e parey nou'n dir, pour bann cycle 2 an, savedir pour 2022, 2023, nou pou kontinyen fer bann resansman. Sa lannen osi, nou pou osi anmas lenformasyon. Lannen prosenn, nou pou anmas lenformasyon, apre nou pou fer en revi, e apre nou pou ale koumsa. Lezot bann mezir ki pou ganny enplimante i enkli ogmant sirveyans lo bann zil kot i annan bann aktivite vol zwazo e dizef zwazo. Bann penalti ki annan pour fer avek sa, i ganny trouve. Anyway, sa ler nou fer close season, i annan bann penalti anba nou Birds Eggs Collection Act. E sa osi, nou pe bezwen revwar la. Letan mon'n koz en pe lo sa bann lalwa ki nou pou bezwen al amande anliny avek sa bann mezir, nou pou regard en pe osi lo bann penalti, akoz sa bann penalti egzistan pa neseserman stringent. So la nou pe regarde pour nou met en pe bann penalti ki en pti pe pli azour avek sa lemonn ki nou pe viv ladan. Tou sa bann keksoz i pou ganny fer paralelman. Ki an menm tan ki ou pe fer sirveyans, menm parey nou pe kapab koz avek sa bann management lo bann zil, pour osi annan serten management vezetasyon, ki tousala i ganny fer ansanm. E mon krwar i ava donn nou osi en pli bon apersi ki lenpak parey si ou annan bann landrwa kot i annan bann vezetasyon ki en pe pli o, letan ou retire. Si nou war pour dir bann koloni i antre, e menm lo kote kantite zwazo, sirtou lo kote census, sa nou ava kapab war letan i pe arive. Dizef zwazo i ti en aktivite ekonomik osi, kot i ti donn travay, lanplwa serten dimoun. E an retour, IDC e bann lezot ki ti pe anmas sa dizef ti pe fer serten larzan. So, ki mannyer balanse sa de, zot pe al fer sa depans pour fer sa serten travay e an menm tan nou pe perdi lo en kote? Pour sa census ki'n ganny fer la, nou'n ganny kolaborasyon bokou partner. I kout 1.5 milyon roupi pour fer sa legzersis. Me sa 1.5 i kontribisyon minister, me osi nou bann partner dan sa demars. Alor, zisteman, letan nou pou al fer sa bann aktivite ki pe vini devan nou, nou pou osi demann kontribisyon bann diferan partner dan pei, bann ki annan materyo, ki annan transpor e bann lezot, pour nou kapab fer sir ki nou kapab delivre sa bann aktivite. Si ti napa en nesesite, nou pa ti pou aret li. Nou ti pou bezwen kontinyen avek sa aktivite ekonomik, akoz nou rekonnet, parey ou'n dir zisteman, ki i en aktivite ki anmenn lanplwa, at least pour en sezon, e ki anmenn serten resours finansyel, reveni finansyel. Me nou konstate ki i en keksoz ki nou bezwen pran en poz en kou, donn en sans sa zwazo pour li vreman repran, E apre nou ava gete si aktivite ekonomik kapab kontinyen. Minis Flavien Joubert i demann sipor tou dimoun dan lenplimantasyon sa bann mezir, i envit bann group ek bann endividi pour apros Departman Lanvironnman pour okenn leklersisman lo bann aksyon ki pou al ganny pran apartir sa lannen. E nouvo mezir pour prezerv e zer popilasyon golet ki anba bokou menas, parey nou'n fek kapab swiv dan sa reportaz ki fek pase, i enn bann desizyon ki ti ganny adopte par Konsey Minis dan zot rankont yer, en rankont ki ti dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan. Konsey Minis in aksepte propozisyon pour fer lamannman avek Konstitisyon Sesel. Sa lamannman pour klarifye ki Lafors Defans Sesel i kapab donn lasistans okenn lotorite piblik pour aplik nenport lalwa an relasyon avek sekirite piblik, proteksyon lanvironnman, sekirite maritim e zone maritim. Dan sa rankont yer, Konsey Minis in osi aprouv polisi Departman Transpor lo Later pour La Digue. Nouvo polisi i annan pour bi redwir lakantite veikil La Digue e fourni en meyer servis transpor piblik. Lobzektif se pour asire ki dan 5 an disi, La Digue pou nepli servi fuel ki en menas pour lanvironnman. Gouvernman in osi aprouv sanzman dan konsesyon anba lalwa taks biznes. Sa i abolisyon konsesyon pour sa kategori biznes ki apel International Corporate Service Providers. Dan lezot desizyon, i annan en nouvo polisi lo lakantite slot machines ki pou permet dan kazino isi. E finalman, i annan ladopsyon bann nouvo mezir konsernan kontrandi oubyen minutes meeting tou board bann lantrepriz Leta. Konsey Minis i santi ki i annan febles swivan en lanket fer par PEMC, komisyon ki sirvey lantrepriz piblik. Alavenir, tou desizyon bann board e zot statement finansyel pou bezwen ganny sirkile avek Minister Finans, Plan Ekonomik e Komers. Minister ki parante avek zot pou bezwen ganny enformen lo zot desizyon. Sa i osi aplik pour okenn desizyon sa bann lantrepriz pour met kek det finansyel lo zot lorganizasyon. Bann nouvo etidyan Lakademi Tourizm pour sa lannen 2022 pe ganny ankouraze pour pran zot letid serye e reisi dan lendistri tourizm, akoz se zot ki pou ede remet sa lendistri lo son lipye apre defi pandemi COVID-19. Sa ti enn bann parol ankourazan ki Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, in pas avek sa bann nouvo etidyan dan en prezantasyon kot Sant Konferans Enternasyonal ozordi. Sa prezantasyon ti avek bi entrodwir sa bann etidyan avek sa lakademi e konmans zot bann formalite. Sa zanfan, sa etidyan ki pe zwenn nou, nou annan menm bi, menm lentansyon e nou ti a kontan war li succeed. Zis parey zot ti a kontan vwar zot zanfan succeed. En mo rekonfortan ki Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ti annan pour bann paran ki ti'n vin sa prezantasyon avek zot zanfan. I ti osi ankouraz zot pour kontinyen donn zot zanfan sa sipor pour ki zot kapab reisi dan zot letid. E pour bann zanfan, i ti ankouraz zot pour persevere dan sa lendistri, menm si i annan son defi. E mon kapab dir i annan plis defi ki oparavan ler ou pe esey remet en lendistri ki ti'n pratikman in tonm lo zero pour refer li monte. Me zot pou war tou dimoun dan lendistri, napa enn la ki pe les zot lebra tonbe, menm avek tou sa bann difikilte. Nou tou nou determinen pour nou remet sa lendistri lo larout pour retourn kot i ti ete. Akoz i sa lendistri ki siport lekonomi Sesel. Bann etidyan in osi aprann kwa ki Lakademi Tourizm i ekspekte avek zot e ki zot kapab ekspekte. Rezistrar Savina Adrienne ti met lanfaz lo zot kondwit pandan zot plasman dan travay. Etidyan pa allowed pour zot rod zot prop placement. I ganny fer atraver biro Miss Gemma, ki an kominikasyon avek bann lendistri. Zot ti osi ganny entrodwir avek serten formater. Konseye Senior Marie-Ange Jacques ti koz lo konportman dan lekol e an deor. Me si ou pa ankor met tatou, nou pa ankouraz zot pour al mete, akoz apre ki zot in antre kot nou, zot al met tatou, zot kapab ganny dismissal, en. Pa kapab, me ou pou ganny dismiss instantly. Medical status, zanfan i bezwen annan en lasante ki bon, ok? Savedir, pa en zanfan ki pe vin dir nou, "Miss, mon pa kapab debout, mon annan problenm leren," eksetera. Me sa pa vedir ki Lakademi Tourizm pa aksepte etidyan otreman kapab ki annan sa abilite. Pour premye fwa, direkter sa lakademi, Terence Max, i dir ki de etidyan otreman kapab ki ti'n deza swiv serten laklas avek Lakademi Tourizm pou konmans vin a plen tan ansanm avek sa lezot 350 etidyan pou fer sertifika. E nou deza koz ek bann lotel osi, kot nou pe secure en pe zot plasman, e lotel i deza konnen ki zot kondisyon osi. Nou annan sa ki nou apel e nou siport inclusivity. Setadir, irrespective, si en dimoun annan serten dezabilite, parey ou dir, si i annan abilite, e nou, nou pare pour angaz li, nou a rod en fason ki mannyer nou kapab siport li, e avek sipor lotel osi, ki mannyer nou kapab kontinyen angaz zot. Alor, i ava annan bann leksepsyon. Apre sa lentrodiksyon, bann etidyan sertifika avanse i eksite pour konmans zot letid. Chris Lothion ti vin avek son manman Juliet Jackson, e in swazir sertifika avanse dan kour kiliner. I dir konpare avek serten dimoun dan sa lendistri ki'n les tonbe dan milye semen, li i pare pour fer sa vin son karyer. Si mon annan perseverans avek mon bann abilite ki mon annan dan mon bann skills, mon kapab, mon pou fer li dan sa lekol. Mannyer ou santi pour travay aswar? Sa napa problenm. Mon pa tro fer nanryen dan lakour, de tout fason. So, i pa en problenm pour mwan. Well, i en pti pe enkyetan, ler ou zanfan pe ale travay aswar, ou pa pe konnen ki pe arive, petet mazinen ki pe fer, sirtou keksoz. Me selman mon fyer akoz sa ti son premye swa, in arive gannyen, in tonm dan son lekol, so I'm very proud. Tandis ki Naila White, ki ti vin avek son manman Erica Haricole, i ti annan swa ant Lakademi Biznes ek Tourizm ek Tour Gide kot Lakademi Tourizm. Mon'n ganny ankouraze par mon manman pour al dan Tourism and Tour Guiding STA akoz i annan plis loportinite. Mon krwar tourism, vi ki pli lekonomi e tour guiding, i annan en ta loportinite ladan, dan tourism actually. Akoz tour guiding, i pa, ou a devlope, i annan bokou, akoz i pou fer, i pe mazinen fer langaz. E mon pa vwar bokou zenn ki pe fer, pe pran sa, that's why ki mon ankouraz zot pou fer. Dan tourism, i pou annan bann moman kot ou fi pou bezwen travay aswar e vin kot lakour tar. Koman ki ou santi koman en paran? I pa pou en problenm akoz mon, si mon louvraz ki mon fer, pour le moman, i lizour aswar. Akoz si nou tou nou pran tou 8 er, 4 er aswar, i pou tou annan defayans ki nou pou vwar etranze ki pe vin pran bann pozisyon ki nou, Seselwa, nou kapab delivre ladan. Sa prezantasyon pou osi fer lo Praslin le 4 Mars pour bann etidyan 2022 lo Praslin ek La Digue. Direkter Max i dir ki Lakademi Tourizm pe travay avek bann partner dan lendistri pour ofer bann formasyon kourt ek formasyon dan travay lo Praslin. E i espere ki ver lannen prosen, i ava annan en sant formasyon lo Praslin. Mon santiman en pti pe konsernen e mon deza pe fer serten diskisyon ek bann GM lo Praslin, e osi avek sa liaison officer Praslin, ki nou deza konmans inisye serten diskisyon pour vwar ki mannyer nou kapab reanmas bann marmay Pralinwa, me ki pa tro santi zot konfortab pour zot deplase. Nou, nou pa anvi anmenn sa servis kot zot. Laklas pou konmanse le 21 Mars e apre sa 2 an letid, e si Lotorite Lasante Piblik i permet, sa group etidyan 2022 pou kapab fer zot seremoni resevwar sertifika dan menm lasal kot tou ti konmanse. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, in dir ki entegrasyon rezyonal i en nesesite pour devlopman lekonomi dan rezyon Losean Endyen. I ti eksprim son swe pandan diskour yer kot 36yenm sesyon Komisyon de Losean Endyen, Paris. Minis Radegonde ti koz lo nesesite pour en lyen pli pros ant bann zil pour ki sa lorganizasyon i vin enn ki modern e efikas. Minis Radegonde in koz lo korperasyon avek lezot lorganizasyon tel koman Indian Ocean Rim Association pour kapab met an mars bann diferan proze ki merit finansman. Zisteman, pandan sa 36yenm sesyon travay, in annan sinyatir de lakor korperasyon ant COI ek Indian Ocean Rim, apre in annan demars pour ki COI vin en obzervater kot Linyon Afriken. Biro Prezidan in konfirm lapwentman Nigel Rosette konman nouvo Chairman Board L'Union Estate e Nadine Maillet konman Vice Chairman. Msye Rosette pe ranplas Msye Frank Hoareau ki'n demisyonnen akoz bann langazman personnel. Manmzel Maillet ti deza en manm Board depi 1 Fevriye lannen pase. Toulede lapwentman in pran lefe depi le 10 mwan pase. Zis pour rapel ki lezot manm Board i Damien Thésée, Vincent Cedras, Carline Janvol, Carl Miles e Melton Ernesta. Bann dimoun dan pti biznes ki enterese amelyor zot abilite ensi ki kalite zot prodwi pou ganny sa loportinite pou fer li la ki bann lasosyasyon non gouvernmantal pe vin avek en progranm ranforsi kapasite lo nivo distrik. Sa progranm pe ganny led lorganizasyon COMESA atraver lasosyasyon Comfweb. Linda Philoe ti konmans son pti biznes koud pa bokou letan apre ki son fiy, Keturah, ti ne. Linda ti ganny son formasyon avek WASO, en lasosyasyon non gouvernmantal oubyen NGO ki siport bann madanm dan biznes. Anviron 12 an pli tar, Linda pe pas sa ki in aprann avek son fiy. Premye fwa mon ti koud en rido, mon ti kontan, mon ti anvoy kot mon papa tou. Apre sa, mon konmans koud, mon konmans aprann plis. Mon kontan tou. Linda, ki osi en manm WASO, i dir ki sa lasosyasyon in ed li pour devlope, pa zis dan son biznes, me osi personnelman. Ozordi, mon kapab operate en masin e mon pas sa through mon zanfan. En masin overlock pa fasil pour operate, pa fasil pour anfile, pa fasil pour kapab manage. Me in ed nou, in ed nou pour nou kapab servi masin, in ed nou pour nou kapab dekouver nou menm as a person. Ou konnen, mon aprann sitan bokou, counselling, tou kalite ou aprann ek, mon aprann ek WASO. Mon al fer bokou bann workshop ki mon ganny bokou loportinite, bann sertifika, ki ozordi mon kapab dir, si mon pa ti'n zwenn WASO years back, I don't know. Mon menm mon pa ti pou prezimen kote mon lavi ti pou ete. Ozordi, mon plizoumwen ed bann zenn fiy ek bann zenn madanm. Parey mwan, mon ganny ede, so mon pass it on avek bann zenn fiy ek bann zenn madanm dan mon distrik, sirtou bann ki dan difikilte. Parey Linda, bokou lezot madanm in kapab arive konmans en biznes avek bann lasosyasyon tel ki WASO e Up Brigade. I pour sa rezon ki Platform Sosyete Sivil, SEPS, in organiz en progranm NGO ek antreprener avek tenm Akoz nou bezwen bann NGO. Bi se pour met lanfaz lo sa bann lasosyasyon, zot bann aktivite, e konman ki dimoun i kapab benefisye avek zot led, sirtou bann pti antreprener oubyen bann dimoun ki ti pou kontan antre dan bann pti biznes. Sa bann lorganizasyon pe travay osi lo en nouvo fason fer pour fer zot servis pli aksesib avek bann antreprener. Nou pou deplase fizikman al fer dan bann kominote. Olye dimoun, i very difficult pour zot sorti desann, pran transpor, kit zot biznes, you know, i koute osi. Nou pou al laba dan bann kominote, fer li selon bezwen. Koz avek DA, vwar ki bann bezwen laba ki zot anvi, e fer nou bann progranm. Madanm Albert in dir ki malgre ki son lasosyasyon pe konsantre lo bann biznes ki deza egziste, son laport i reste ouver pour nouvo kalite biznes. La, nou pe travay lo sa bann ki nou war i existing dan nou sosyete, ki dimoun i konnen. Nou pe ed zot pour fer li bokou pli byen, bokou pli en fason standardize, en fason ase izyenik, konmsi dapre standar lasante piblik, and so on, ki zot kapab ganny bann bon prodwi, ki zot kapab vann e earn an income avek. Be annan leres prodwi ki nou kapab devlope. La nou annan aktyelman de zenn ki dan kosmetik. Zot anvi fer kosmetik an servan bann matyer premyer lokal Sesel. Sa nou pe ankouraz zot, nou pe travay ek zot pour montre zot semen, ki mannyer pour devlop zot, fer zot product development, zot product portfolio, e tou sa bann travay ki nou pe fer eventually ki a debous dan leres keksoz. Sa progranm formasyon ki apel Kitchen Incubator pou konmans dan distrik Perseverance. Lapolis in konmans en lanket pour esey determin sirkonstans lanmor Franky Simeon. En kominike lapolis i dir Franky Simeon in prezimen pann kot i ti reste Les Mamelles. Sa kominike i azoute ki lekor Simeon ti ganny dekouver yer ver 6h20 diswar, apre zofisye lapolis, letan zot ti pe asiste en manm son fanmir ki ti pe vin sers serten komisyon kot lakaz. Simeon, nou ava rapel, ti'n deza kondann prizon pour touy son konpanny ek son manman dan en lensidan lannen 2000 kot zot lakour Bassin Blé, Les Mamelles. Simeon, ki ti annan 51 an, ti en avoka, in en kandida United Opposition, UO, pour distrik Les Mamelles pour eleksyon Lasanble Nasyonal 1998, apre ki Les Mamelles ti'n ganny deklare konman en distrik elektoral. In osi deza travay dan biro Ombudsman e tou dernyerman i ti vis-prezidan Seychelles Labour Union. Lapolis pe esper rezilta letopsi pour etabli lakoz egzakt son lanmor e an atandan, i dir i pe kontinyen avek son lanket. Touzour an sa ki konsern kominike lapolis, en zonm dan son ventenn lannen sorti La Louise in ganny arete apre ki ti'n kas en laboutik dan zanmirant lorloz vole apre taye boner apremidi ozordi. Lapolis ti ganny enformen lo sa lensidan ver 1h10 e avek lenformasyon ki en zofisye ki ti pe pase sa letan ti gannyen avek en travayer sa landrwa anviron 3 minit apre zot ti'n fini atrap sa sispe Larry Castor avek bann egzibit vole, presizeman bizou. Sa sispe i ekspekte pas ankour demen. E dan en lot ka, en zonm 39 an sorti Corgat Estate in pas ankour ozordi apremidi e ganny rimann konman sispe pour lofans kas transpor e vole dan Perseverance pli boner semenn pase, ansanm avek trwa lezot sispe ki deza lo rimann. Tou le kat sispe pou aprezan repas ankour ansanm le 28 sa mwan. E kot i konsern Lasanble Nasyonal, i repran son sesyon demen kot dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, swivi par dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, pou donn zot larepons lo diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti fer Mardi. Apre, lezot manm osi pou donn zot reaksyon ki pou kontinyen semenn prosenn. Mon dir ou mersi bokou pour swiv bilten.